Laib lauj, hais lauj txiv. Hnub no yog lub 1 hlis ntuj vas thib 21 xyoo 2017 na. Hnub no kuv rov qab los txog rau Phoos Xab Vais hauv Phum Mis Xais no. Tus no yog kuv txiv os, tus yees duab nram no kuv yog Kub, yog tus tub nrab uas hlob kiag tus tub ntxawg xwb li ntawd na. Rov qab los txog qhov no es kuv muab kuv txiv yees ib qho yeeb yaj kiab duab hauv no. Es kuv txiv hais ob peb lo lus los rau tag nrho cov kwv tij sawv daws, tag nrho cov nkauj muam sawv daws, tus txheeb tus ze tus deb tus nyob li cas tag nrho, tag nrho tej xeeb leej xeeb ntxwv txhua leej txhua tus uas nyob rau lub ntuj Amelikas teb chaws li ntawd na. Ces uas kuv txiv hu ua Vam Khwb, Vam Khwb Lauj na. Ces yog li ntawd ces kuv txiv hais ob peb lo lus rau hauv no es hais li ntawd rau nej sawv daws. Thaum ua tau lawm no ces mam muab faib rau peb sawv daws tau saib thiab tau pom ua koob hmoov rov tseg rau tom qab hais li ntawd na. Ces txiv koj hais lawm. Nyob zoo rau kuv cov tub tag nrho rau Nchaiv Quaj, Loos Zoo Ntxoov Vam, Tuam Pov thiab Tuam Kub tag nrho si na. Hnub no yawg los qhov no kuv kawm ob peb lo lus rau yawg coj los thaij faib nej ib leeg ib qho na. Ib, koj yog tus hlob, Nchaiv Quaj, ob, Ntxoov Vam yog tus hlob, peb yog tus thav, Kub, plaub yog tus pov, ces kuv tsuas hais cov nyob xwb na. Peb cov kwv tij hauv no kuv xya leej tub tab sis xiam ob tug uas xiam ib tug ces tshuav nej rau leej uas tshuav plaub leeg ces xiam ib tug ces yog tsib leeg. Ces tshuav tag nrho tshuav tsib leeg xwb, xiam ib tug ces kuv cov neeg yog rau leej kuv yuav tuaj. Ces kuv yuav hais cov lus no kaw los rau nej tag nrho si na, Nchaiv Quaj na, koj yog tus hlob. Nim no kuv laus lawm kuv cav tsis coj plaub, noj tau los ua tsis tau li nyob li ntu kuv coj nej ntu nrog peb nyob rau Nab Xoom Nab Kees los mus rau Phuam Txhab Khoob tej ntawd. Tam sim no kuv hais ob peb lo lus koj, koj yog tus hlob ua zoo hais rau Ntxoov Vam thiab ua zoo hais rau cov kwv tij uas nrog koj ntawd yog niam mas los mus rau Vab thiab Ntxawm thiab niam nus nej tag nrho nej cov kuv yug ntawd na. Koj ua zoo hais rau lawv kom lawv khaub cai hais tias kuv txiv tsim nyob los teb chaws Nplog, yog yuav yam tias kuv txiv lub ncauj hais ces peb mam muab mus. Koj hais li na, kuv hais rau yav nraud mus rau Ntxoov Yaj cov ob peb tug los puav leej yog kuv yug si thiab tab sis ntawd yog Ntxoov Yaj yug. Hais rau nej, yawg mam muab kaw, yawg mam muab coj los faib nej ib leeg ib daim na. Rau niam Nplooj, niam Txooj Cawv, rau niam Vaj, niam Txooj Cawv, niam Txooj Cawv cov ntawd si na, rau niam Npis ua, niam Npis, rau tag nrho cov ntawd si na, yawg mam li muab coj los faib nej ib leeg ib daim rau nej tias yog kuv hais cov lus yog kuv hais no na mog. Kuv tsis muaj lus dab tsi, kuv tsuas tham faj me ntsis lus rau nej. Nej nco ntsoov, kuv tseem nyob rau teb chaws Amelikas no, hnub twg kuv muaj dab tsi kuv ho yuav hais rau nej, kuv mam hais rau nej. Tej zaum ib ces yog txom nyem ces yog thov ub thov no xwb, ob tuaj ces hais lo lus zoo rau nej ces nyob ib xyoos puag ncig nyuam qhuav tau hais ib los xwb. Ces kuv hais no rau nej na, nej sawv daws, yog coj los kaw zog yus mam muab faib rau nej tag nrho sawv daws. Kuv mus hais no tas ces kuv mam hais rau nim no yawg Txiaj Tswb cov ob peb tug thiab puav leej hais xyaw rau hauv, puav leej yawg Txiaj Tswb thiab kuv txiv nkawd ces yog ob kwv tij. Kuv txiv ces tus hlob, Txiaj Tswb ces tus yau thiab xwb ces nim no tshuav cov kwv tij Xyoob os, lawv ob peb tug nyob ntawm no thiab, cov ntawd puav leej yog yawg Xaiv Pov yug los mus xwb na. Hais rau nej, cov ib tug yog yawg Xaiv Pov yug ces, yawg Nchaiv Pov cov ces yog Npliaj Yaj lawv cov ntawd lawm ces kuv tsuas qhoj me me rau nej paub xwb na. Peb nyias muaj nyias pog, nyias muaj nyias yawm na. Peb cov ces txij yawg Txiaj Tswb cov los kuv txiv thiab yawg Txiaj Tswb no ces ib tug niam yug nkaus xwb na. Ces Txiaj Tswb ces tus yau, kuv txiv tus hlob li ntawd nkaus xwb, coob tus, coob tus lawv ob peb tug tab sis cov ntawd cov xiam tom ntej rov qab tas lawm. Ces cov ntawd kuv tsis tham na, kuv tsuas tham cov nyob xwb. Cov niaj hnub nyob nej yuav hais ub hais no ces tsuas tshuav Xyoob os nrog kuv nyob ntawm no, tshuav Xyoob nkawd ob kwv tij, Pom nkawd ob kwv tij, cov mus rau Amelikas ces tshuav mus ib leeg ob leeg rau tid, puav leej yog Nom Tub cov mus tid, tab sis Nom Tub cov los teb chaws no ces nyiaj xwm tuag ces tshuav cov yau xwb ces lawv puav leej los nyob rau nram Thoj Vees, los mus nyob rau nram Vees Cas no, lawv nyob nram tas huv na. Kuv tham cov lus no ob peb lo lus qhia rau nej, kuv laus lawm kuv ua tsis tau noj, koj ua zoo saib zoo xyuas thiab koj hais rau cov kwv tij uas cov kuv yug tag nrho si na, kom lawv ib nyuag poj xum no hais tias los nyob teb chaws no tsis muaj liaj muaj teb ces nyuaj heev lawm, koj ib nyuag hais rau lawv thiab kom lawv tuav tias yog kuv txiv hais rau Huaj, Huaj mam hais rau peb sawv daws no, kom lawv thiaj li tias hais cov lus ntsia nkaus rau lawv, lawv thiaj li qhov cai. Ces hais rau tus ub tus no ces lawv hais tias yog kuv nav thwm kuv hais no, tab sis kuv hais koj tus hlob na, sab tim ub rau koj yog tus coj, ces koj ua yam twg los koj mam ua koj na, Huaj na, koj mam hais. Hais rau Ntxoov Vas cov no ib yam li os, kuv los nyob txog tav no Ntxoov Vas cov no kuv yeej tsis tau hais lawv, lawv yeej tsis tau hais ntau, tab sis lawv yeej tsis tsa muaj nyiaj no 100 200 rau kuv hlo li. Tsuas yog tias lawv muab nyiaj xyoo ces ib leeg nej sau li cas ces tsuas tau li cas xwb na. Ho txij ntawm Ntxoov Vas li ces kuv yeej tsis tau 100 li, yog tias yuav coj los muas yeeb muas mov noj li, cov muas mov no mas cov no yog nyiaj xyoo uas them ces them tas sawv daws, tsis them ces tsis them tas sawv daws. Ntxoov Vas no kom Ntxoov Vas qhov cai zoo, ua zoo hais poj niam me nyuam thiab, rau qhov tias yus tsis nrog kwv tij neej tsa tham ces tham ces yam li yus tham tau ntau los ces yam li yus tsis yuav lawv, tab sis mas tsis yog, yus yog ib tug muaj yus yuav tsum tsis txhob ua li ntawd na. Ntxoov Vas na, koj yog tus muaj, koj twb yog tus yau los koj yog tus muaj, Nchaiv Huaj twb yog tus loj los Nchaiv Huaj ho yog tus ib nyuag txom nyem zog ces cas pees Nchaiv Huaj hais nej ho yuav thiab. Ho hais txog nyiaj txiag ces yog tus twg muaj ua ib yam thaum kuv xwb, nyob Nab Xoom Nab Kees no tag nrho nyiaj tsa cov huv huv, kuv pab tag nrho huv tsis hais Hmoob Vajtswv pab tag nrho nyiaj txiag pab tag, kuv twb tsis ntaus nqi hais tias kuv them, kuv pab kom sawv daws nyob noj, kom tau noj tau nyob, kom nyob dav nyob sov li ntawd xwb, kuv tsuas pab ntawd txij ntua ib tug txoj xeem no kuv pab tag nrho sawv daws, kuv twb tsis txawj ntaub txawj ntawv lub tswv yim los ua noj ua haus los khoob khoo rau cov pej xeem sawv daws xwb. Kuv hais no rau koj na, Ntxoov Vas na, koj ua siab loj me ntsis thiab Nchaiv Huaj lawv twb ho hais rau siab li cas los koj yog tus muaj, koj ho pab thiab na. Hais txog nyiaj txiag ces kuv hais rau nej tias yog nej tsis pab los ces kuv nyob tim no ces kuv tuag li xwb las, tsis muaj dab tsi li. Nyob ua laus lawm ua tsis tau. Thaum luav ces yug tau nej ces ua rau nej ib leeg teb chaws tsis zoo ces ib leeg khiav ib qho. Koj ho ua kuv noj kuv ua koj noj los yeej poob lawm ntau nqe thiab, tab sis mas cas pees lawm, twb tsis yog yus ua ne, huab tais ua lawm ces txawm phem thiab zoo no luag ua lawm ces tub nyob qab ha los tub tau nyob, ho txiv nyob qaum hav los txiv tau nyob kom teb chaws tiaj tus, sawv daws mam zoo los ua ke. Sawv daws khwv tej no xwb, txhob hais tias koj nyob koj nyob dawb xwb no, tsis yog li ntawd. Ho nej mus tid los nej yeej tsoo tsoo ciaj tsoo tuag nej thiaj tshwm sab tid, ho kuv nyob tim no los kuv yeej nyob nyuaj tag kev thiab thiaj los teb chaws tiaj tus ces thiaj tau los nyob qab nyob zoo, noj nyob zoo thiaj li tau los piav cov lus no rau nej cov me tub me nyuam tag nrho sawv daws ua si na. Kuv tham no rau xwb, hnub twg yog yuav kaw tau no ces yog mam muab lub faib rau nej na, Ntxoov Vas thiab Pov thiab nim no Kub nej tag nrho sawv daws ua si. Lam thov ob peb lo lus dab tuag tsis txawj tham los nej lam mloog na, ho yog nej txiv ces lam mloog na. Kuv yuav cem tus twg kuv yeej tsis cem, kuv yeej hlub tas sawv daws, tab sis yus hlub los yus laus lawm yus ua tau dab tsi nej hlub los nim no laus lawm ces nej yuav tsum rov hlub yus thiab xwb. Lus ces tham no xwb mog Ntxoov Vas thiab Nchaiv Huaj nej sawv tag nrho xwb thiab Kub thiab nim no Pov nej tag nrho sawv daws, kuv lus tham no xwb na mog, nyob zoo.